domu ziemię z grobu, w którym nikt nie leży. Było w nim orlen żołnierz wśród orląt żołnierzy, wśród dzieci, co chwycili, gdy kraj był w potrzebie, za karabin, czasami nie mniejszy od siebie. I obronili miasto, by wszyscy wiedzieli, że to miasto bohater jest Semper Fidelis. Wierzył, że jak odejdzie, to kto inny wróci, bo uczono go w szkole, że ziemi nie rzuci, nie rzuci, nie rzuci, nie rzuci. Pamiętać, pamiętać, pamiętać. Wierzył, że gdy w tej spocznie krwią obmytej ziemi, zawołają żyjący, póki my żyjemy. A gdy w Polsce szukano pośród tych, co strzegą, do krwi ostatniej kropli, los wskazał na niego. I wieziono go z miasta, w którym się wykrwawił, uroczyście przez całą Polskę do Warszawy. Zaorane jest miejsce, gdzie poprzednio leżał, dziś grób jego to grób nieznanego żołnierza. Żołnierza, żołnierza, żołnierza. Pamiętać, pamiętać, pamiętać. Dzisiaj wieńce składają ku jego pamięci wszechmożni tego świata, króle, prezydenci, głowy państw i kościołów, zacni luminarze, monarchowie, a nawet pierwsi sekretarze. Lecz gdy kładą te wieńce, gdy czoła schylają, czy o tym wiedzą? I czy pamiętają, że ten żołnierz nieznany wierności dochował, bowiem zginął za wolność swego miasta Lwowa, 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 Lwowa. Pamiętać, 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 pamiętać. Należy, należy pamiętać, należy pamiętać. To było straszne. Te mogiły, których nie było, dlatego napisałem te piosenki. Pamiętaj o pamiętaniu.
Wow.